Tini ang dipor jorao Belsora, Bogabil, Khengrabari dike mobile o tongmani, karon border o prai BSF rok complain khaio tar rajago hwnwi. Aboni bagwi ang police movement to nango hwnwi ang ayang tini dipor jora thangmani. Thangtwi thangtwi ang Bogabil o sogwi phuru ani thani kaisa khobor phaikha, rubber bagano aro CD packing khlai lai tongo hwnwi. Hinkhe ang o baganno ang identify khaikha, khaima pore ani staff bai ang thangwi aro thangwi habwi khe ang khe nokho side kaisa o wa bolong tongo. A wa bolongo no bosta borok ano nuhur khaino bol kisa lama hakchal ba nuk khaino borok kharka. Kharma pore ang aro thangwi naiwi dui bosta plastic bosta o packet, blue color bai packing khaijak, aro mankha khulugwi naimani abo ganja no. Hinkhe aro surwi naimani 1 kg, 1 kg packet abo, duita bosta bo 11 kg, 11 kg. Hinkhe no abono ang aro jehetu kebo kwrwi bolongo gana gini nok bo kwrwi ba, aro ang 106 o ang seize khaikha. Seize khaiwi bono thana tubui tabuk 176 o investigation khai tongo. Jodi no malik, jodi no chwng inquiry phaikha hwnkhe abo saboni mal abo to khus khai tongo todonto o. Jodi phaikha hwnkhe specific case wngwi thangnai. Tai hwnkhe abono tabuk thana o tubujak, bad baki todonto ni pore sai manai kha. Bazar mullo to prai 1.5 hoite 2 lakh wngano.